Aloha. Aloha. Hi everyone. Yay. Konnichiwa. Aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. Aloha Friday. So happy to be back here in the studio with Tomoko. ね、今週はスタジオっていうか私の部屋なんですね。And last week you were in... Right. Last week we were up at Kilauea and we were by the lava and showing the lava. And I'm sorry I didn't post the nighttime pictures because it's so amazing. Yeah. Hi. 先週はね、キラウエア火山のラバ溶岩の真横から配信してました。まだ写真をアップしてないそうなんですが、アメージングだった。素晴らしかったと。It's so amazing that the experience of seeing the lava, it just kind of, I guess, blows your mind. もう本当にね、本当にラバを目の前にすると本当にね、もう言葉がね、出ないぐらいすごいっていうね。But it's such a good feeling because your mind just goes blank. So all the little things you were worrying about and thinking about just aren't there anymore. And so it's actually a very clarifying, but also very freeing experience. 本当にね、この溶岩のね、こう見ていると、このやっぱり真っ白になる、ブランクって真っ白になって、もう心配事、なんかすごい自然のね、経緯がね、すごい、畏敬を感じて、そしてフリーに、そして明確にすべてもう、こう、なんでしょうね、クリアになるってことなんそうなんですね。And I said, Aloha! Aloha! Thank you, I, for being there last week. You were such a great person to have, and you helped with the translation, and just your mana'o and your whole kupu was really beautiful. So thank you so much, I. ね、こちらのね、プラクティショナーの愛ちゃんも一緒に参加というかね、ついてきてくださったっていう感じで、本当にね、ホークープも一緒にね、やったりしてね、すごくいい時間でしたねって。Couldn't have done it without you. 愛ちゃんもありがとうって。Mahalo gozaimasu. Yeah, we really had a beautiful and meaningful experience together. So still feeling really good and full of that Pele energy. It's so wonderful. ねえ、本当にそのペレのね、エネルギーがまだね、満たされてね、素晴らしい心地よい、もう、こういうね、気持ちが抑えられないです。And I said, thank you. Ah, you're welcome.Yeah. We gotta kind of hold that. You gotta come with us next time. I know. 私もね、ぜひ次は来てねっていうことでした。みーこさん、アロハ。みなこ and みえこ。Oh, thank you for tuning in. Hi. Oh, Kiwa さん。Hey, Kiwa! It's been a little while, I think, right? ね、お久しぶりですね、Kiwa さん。And we have Chinatsu さん。Hey, hi! Aloha, aloha, aloha. アロハございます。Is she in Oahu right now? I think she went back. もうね、千夏さん、オアフにいらしたけど、もう日本に一時帰国されてますか？ So nice to see everyone. It seems like it's been a while since I was here in the studio with you. Oh, and we have Mariko here. ね、アロハございます。We have our whole practitioner class this last year. Yeah. 昨年のプラクティショナークラスのね、皆さんが総揃い、日本語言えない、勢揃い。こっちにみえこさん、まりこさん、ちなつさんとね。Everybody's here. Thank you so much for coming today. Yeah. Oh, and then ちなつ is back in 北海道。寒いです。Cold in Hokkaido. 寒いですね。でも、yeah, I think it's nice because she can do both. Oh, she's so lucky, right? ね、ちなさん両方できるからいいですね。So blessed, so blessed. 寒いのとね、暖かいのとね、両方。Yeah. And we actually have a lot of snow right now on Mauna Kea, which is really exciting too. そう、マウナケアもね、今いっぱい雪が降っているので、すごくね、エキサイティングですね。Yeah, I love getting up in the morning and seeing the sunrise. And then when the sun rising hits the snow on Mauna Kea, it turns this beautiful pink and orange colors. And it just makes you feel so
so blessed. So うん blessed. 本当にね、こう、メディアが言ってた大好きなのが、こう、朝日がね、昇ってくると、マウナケアのこの雪の頂上のところがピンクになって、オレンジになって、てっぺんがね、すごくね、こう、マジカルな感じで、本当にね、ブレスっていうことで、もうすごく恵みを、恩恵を、自然の恩恵を感じるそうなんですね。Yeah, it really helps to be in nature, I think, in the morning because it helps you to come out of your mind. You know, we get kind of trapped in our minds in the morning and realize that, gosh, life is so much bigger and so much more special than just our little worlds. いやー、その、ね、やっぱり朝にね、自然に行くっていうのは本当マインドから出るっていうことで、私たちね、やっぱりこう得てしてマインドの中にトラップ閉じ込められてしまうんだけども、そうやって自然の中に入ると人生ってもっと私たちが思ってるよりに大きくて壮大なスペシャルなものなんだって、私たちの心配はちっぽけなもんだなっていうのをね、知らせてくれるっていうね。Yeah, for sure. For sure, Oh, for sure. Yeah. And there's lots of beauty out there. You know, although of course Mokuokeawe, the big island, has so much beauty, and you know, everybody who's watching and will watch loves the big island, of course. Yeah. But there's lots of beautiful places and places to go and see in Japan, in Hokkaido, and all over the world. 本当にね、モクオケアベハワイ島の別名をモクオケアベって言いますけど、本当にね、美しい場所がたくさんあってね、こう、皆さんもね、こう、日本も世界中もね、美しいところたくさんあると思いますが、それをね、ぜひ感じてほしいですね。I always feel so hopeful when I see beautiful places around the world, because sometimes when you're in the city, you can just kind of feel like, oh my gosh, the humans are taking over and it's only buildings and concrete, but there are so many beautiful places all over the world. ね、本当に美しい場所に行くとね、本当にこのね、心が救われるっていうか、そのね、望みがね、希望が見えるって、世界中にね、たくさんのこういう自然の多い場所が、美しい場所があって、で、やっぱり都市とかにね、都会に行っちゃうと人がとか、コンクリートだとかね、こうそういうふうに思っちゃうけど、やっぱり自然の中に行くと本当にね、ほっとしますね。So if you're feeling trapped, I invite you to come to my class in April. Experience nature on the Big Island. ね、なので、ちょっとこうね、そういうふうに、こう、閉鎖感だったりね、こう、行き先がね、こう、行き場所がこう、トラップされてる感じの方は、ぜひね、自然の中で、メリアが4月のね、10日から12日、自然の中で学ぶレベル1、2、野外クラスありますので、Because that's all we'll be doing is we'll be outside. We don't have a classroom. And so rain or shine, we're out there in the forest and connecting with the beautiful mana of Mokuokeawe. 本当にね、クラスルームの外を出てね、クラスルームないんですけど、もう雨が降ろうが、もう晴れだろうが外に行って、そしてモクオケアベハワイ島のマナーを感じ、自然のマナーとつながって感じてほしい。And there's so much mana on this island, and the beautiful lava at night, and even in the daytime, it's just so amazing to see the fountains, and it's so big, and our problems seem so tiny. 本当にね、このマナを感じてほしいのはラバもすごくて、日中も夜もすごいんだけども、その本当にね、この溶岩の吹き出してるものとかね、こう自分の悩みがちっぽけ、そういう大きな自然の前ではちっぽけな悩みにしかもう感じなくなる。Yeah. So, speaking of classes, I'm having a class in, I think it's just less than 3 weeks. It's coming right up. はい。ね。クラスといえばもう一つね、もう急遽開催予定することになりました。メディアのゴール設定ワークショップですね。Yeah, I'm so excited about that and looking forward to sharing my goals with everyone in the class and hearing everyone's goals and really helping to think about what it is we really want to create in 2023. So you don't need to know what your goals are to come to the class. Part of the class will be kind of deciding what is important and why do I want that?
And of course, the meditation Mhm. to help us really get in touch with our heart's desires. 本当にね、今回ね、このゴール設定ということで、ゴールが前もってわからない方も、何をね、今回のこのワークショップで2023年に何をクリエイト、創造したいか、どんな年にしたいか。で、すでにね、ゴールがある方もない方も来ていただいて、そこでね、一番何が自分にとって重要なのか、そしてメディテーションもありますね。なので、ぜひね、こちら2月20日、日本時間2月20日、so this is Japan time, Yes. 20th, and US time will be the 19th. Yes, the day before. Mhm. And so just getting excited. And if you do already know what your goals are, we're going to talk about how we can really make those goals achievable and something that we really feel motivated to achieve. You know, we can have these big ideas like, oh, I want to build a new house. But we really are going to break it down and ask ourselves questions like, why is this goal important? How can I achieve it? What does achieving it look like? So that's going to be really helpful to make our goals more concrete, more solid, so we can envision achieving it and go get it. Yeah. ね、go get it ってもう掴みに行こうよっていうことなんですけど、ね、このゴールをね、知っている方は、さらにここどうやってその達成可能にしていくか、そしてモチベーションをね、どうやってそこを高めていくか、そして、ブレイクダウンするってことで、小さいステップに分けていって、達成可能にしていくこと、そして、なぜそれが自分にとって重要なのか、どうやって達成できるのかっていうことをね、具体的に、このソリッドっていうと、確固たるものに具体的にして、そして達成に向けて、お互い一緒に、やっていきましょうという2時間半。So it's 2 hours and a half, but I know you're gonna go. I'm gonna try not to go to 3 and a half. これ2時間半つって絶対3時間とか超えていると思いますので、お時間余裕持ってきてください。But I just love connecting with every single one of the students, and so we're going to try to do that in maybe a little different way this time. And so I'll get to talk to everyone and connect with you and send you my aloha. ね、本当にメリアも皆さんとつながるのが大好きなので、今回別の形でね、そういうふうに、お互いと話す時間を作りたいと思ってます。皆さんにアロハを送っていますと。And I think the fun part too about the way we're going to do it is, you know, little breakouts, but then the different students, flower essence students, get to kind of know each other better too. And so lots of friendships can be formed. Yeah. Yeah. 今回また違うのが、ブレイクアウトルーム、ズームの機能で、小部屋にね、一人ずつ、グループで入っていって、で、お互いのね、このお仲間をより、知るっていうことで、お仲間と仲良くなるっていう、そういう機会でもあって、一緒にね、学べる、その楽しいワークショップになります。And I find that people that, the students that come to my classes and people that love flower essences are really good, kind people. And so connecting with more good, kind people that love the Big Island, that love flower essences, can really enhance your life and then can also help you stay motivated to get those goals so that at the end of the year, maybe we can all come together again and say, okay, did we do it? What happened? ね、これね、本当にね、皆さん、ご参加いただく皆さんっていうのがメリアのクラスを受けたことある方、そしてフラワーエッセンスが好きとか、ハワイ島が好きっていう方ばっかりなので、本当にね、みんな、似た、お仲間が集まるっていうことで良い方たちばっかりなので、相乗効果があって、お互いモチベーションを高め合いながら、お互いをね、一緒に学びをね、磨いていく会になりそうです。Yes, I would just love to see everyone's, even real small goals. If they connect you with your spirit and are on spirit's path for you, oh gosh, it feels so good to achieve those goals because you become more connected with your spirit and you just feel more satisfied with your life.
ね、本当にこれ今すごい結構すごい重要なことを言ってたんですけども、このちっちゃいゴールでもそれがね、スピリットと自分のスピリットとつながって、そのスピリットの行くべき道、そこにつながるってことでよりスピリットを満足させることができますね。Yes, connecting with spirit is always beneficial, and it puts us on that path. It puts us on the path of spirit, and then more and more we begin to see spirit in our life. We begin to feel our spirit, and like I said, feel satisfied. ね、この本当にスピリットの道っていうもの、そこにつながっていく、そこが見えていくことでも、より深くですね、スピリットを感じて、スピリットを見ることができて、そして、よりその満たされた感覚になるそうなんですね。それを感じることができるそうなんです。So I'm so excited about that. Always wanting to connect with my spirit and stay on my spirit path.So we'll drop the links in because we have a special webpage for it, and there's a lot of information, and the class even comes with a bottle of flower essences. Oh yes, これね、重要なんですけども、フラワーエッセンスのボトルが1本ついてきます。なので、お早めにお申し込みいただけたら、こちらを日本のね、ホクランインターナショナルさんから直接、郵送させていただきます。なので、郵送料もボトル代も、こちらのワークショップに込み込みで入っています。So, right, this will be sent before the class begins, as long as you register, pretty soon. And then we'll take this, of course, during the class, especially before our meditation. なので、ワークショップのメディテーションの前にこれ取りたいと思うので、お申し込みをお早めにしていただいて、郵送で届くように、お早めにお申し込みください。I love my kinehe. ね、キネヘ大好きですっていうことなんですけども。Yeah, should we share the page? Yeah, let's share it so you guys can see what it looks like. ちょっとページをシェアしたいと思うんですけど、見えている、今ね、シェアしますので、見えてるかしら行きましょうか。Chrome tab. Okay. I'll have to drop the link in the Instagram comments and description when I post it. But, ね、インスタの皆さんにもリンクを貼りますよってお伝えしています。こちらね、ワークショップが、日本時間2月20日月曜日10時から12時半、伸びる可能性大です。Zoom にてのオンラインワークショップ、そしてワークショップ内容が、受講費こちらになってますね。$175で、キネヘのワークショップ、キネヘのフラワーエッセンス1本ついていて、日本の国内レターパックで送料込みとなってます。税込みです。こちら、そして、講義内容としては、講義とワークが90分、メリアとのクエスチョンのアンサーの質疑応答、グループワークが60分。多分これ伸びます。そしてフラワーエッセンスのボトルがついています。なので、こちらね、瞑想、ハートとスピリットの望みを知る。今年達成したい望みを思い描く。そしてゴールを選んで、そして計画を立てる。And then you have 8 worksheet, did you say, or 10? I think we had 10. There's 8, but one of them has 3 copies. Oh, okay. Because it's one for each goal. So we're going to kind of focus on creating 2 to 3 goals because we don't want too many. We want to focus in on the important ones. And so one of them is a repeat. Oh, okay. So, 印刷のね、ダウンロードが可能なワークシートを事前にお送りしますので、ワークショップ当日までにね、取り組んでいただいて、So, do you want people to work on it beforehand? Or? Yes, yes. Okay. Just the first maybe 3 worksheets. Okay. Just work on the first 3 and then we'll do the rest in the class. Okay. なので、8枚、合計ね、後半のものは、パターン1、2、3っていうのがあるので、8枚の中の最初の3枚だけ先にやっていただけたらと思います。で、残りはクラスでやります。なので、こちらね、ぜひ、こちらのサブスクライブページ .com/alpha2023 このね、リンクからお申し込みいただけたらと思います。キネヘのボトルを送料、お送りするので、早めにね、
こちらお申し込みください。Okay, going back to stop sharing. So I think it's important too it's important to print out the worksheets before the class. So that we can fill them in as we go and you're all ready to go. You don't want to be like in the class and oh no, I need to print it out. I don't have it. So make sure you print it out before the class. なのでクラスの前に必ずプリントアウトして、3ページまでね、やってください。そして、ズームなので、ズーム慣れてない方は、ちょっとズームの練習をして、ズームがちゃんと開けるかどうかも、確認してください。And we have Yuko here. Yuko said, Hey, hi, Yuko! Aloha! 仕事のミーティングが1時から入っているので短いですが、久々のお二人の姿嬉しい。So, yeah, she's glad to be here today because she has a meeting from 1 o'clock, which is, in like 10 minutes. Oh, she was able hi, to come. Yoko! So nice to see you and always sending you aloha from Hilo. Yoko loves Hilo. Yeah, Yuko さん、Yuko, sorry. ゆうこさんもね、ヒロが大好きということでね、本当にこちらからアロハの送っています。そして、マリコさん said, ワークショップ楽しみにしています。She said she's excited about the workshop. I'm so excited about this new workshop. We have some new people tuning in. So I just want to say again about our goal setting workshop. We're going to use flower essences. You get flower essences. We're going to meditate. We're going to do the worksheets, which will help us to think about last year and then see what we want for this year and then planning out our goals. So really excited about this new workshop coming up on Japan time is February 20th, but of course it's going to be in English too. So that's Hawaii time is February 19th. ね、2023年のゴール設定ワークショップ、ズームで2月20日ですね。2月20日、日本時間月曜日10時から12時半、ズームになってます。なので、申し込みはね、こちらのコメント欄にリンクをね、貼ってありますので、ぜひご覧ください。フラワーエッセンスを取りながら、メディテーション、そしてワークシートも使って、この昨年2020年を振り返りながら2023年の計画を立てて、目標ね、ゴール達成のワークをしていきます。Nice. Yes. And, I just want to be clear too that I'm going to be teaching the class. So I will be there. もちろんメリアもいます。Okay, yes. Although I want to be the student because I want to write mine too. でもちろんね、メリアもこのクラスを受けたいけども、先生として参加していますので、ぜひ来てください。Yeah, and then people get to see you and talk to you. Maybe chat during the break time. Yep, for sure. ね。なので、ズームで受講だけっていうよりは、メリアにも直接お顔を見てね、何か質問があれば直接メリアに質問できます。Nice. Yeah, looking forward to talking to everyone and hearing about your goals and helping you plan them and helping you achieve them. なのでね、本当に皆さんとワークショップでお会いできるのを楽しみにしています。皆さんのね、ゴールもね、この達成のお手伝いできることを楽しみにしています。And you have the キネヘ bottle. Yes, that's sent to you before the class. And so you get to take it while we're during the class. このキネヘのね、フレッシュスタート、新しい始まりの、これだな。Yes, this one. これも、ワークショップ前にお送りしますので、これをワークショップ中にとって、そしてメディテーション、メリアの、ガイデッドメディテーション、瞑想、ガイド瞑想、誘導瞑想か。誘導瞑想があります。And Kinehe is so wonderful for goal setting because, of course, fresh start, it's a new year, it's a new beginning, but it helps us to shift our perspective. And a lot of times we just kind of get stuck in the same thinking patterns and the same belief patterns that say we can't have what we really, really and truly want. ね、本当にこのキネヘっていうのはゴール達成だったり目標設定にもってこいなんですね。っていうのはこの視点をね、シフトさせてくれる新しいスタート、新しい年ということで、今までのね、思考回路にスタック、そこに留まっている場合、パターンに留まっている場合、そちらをね、新しい視点で見させてくれるものなんですね。And so Kinehe can really help us to shift our perspective.
shift the way we think about things, shift our focus, which is usually in a fear place, to a place of love. So when we take our kinehe and we meditate together, we're going to be focusing on opening up our heart and finding out, feeling what it is our heart truly wants to achieve. Not what our mind wants to achieve, not what our wallet wants us to achieve, not what our spouse wants us to achieve or our parents want us to achieve, but what is it that your heart really wants to achieve? ねえ、このキネヘっていうのが、やっぱり私たちが視点を変えるっていうことで、フォーカスしてるものが恐れなんですね。恐れではなく、愛にフォーカスできるように視点を変えさせてくれる。そしてメディテーションを通して、ハートをオープンにして、そして本当に自分のハートが望むものは何なのか、そこをね、感じるっていうお手伝いしてくれるんですね。マインドが欲しいもの、お財布が欲しいもの、親が欲しいもの、パートナーが欲しいものではなく、自分のハートが何を望んでるか。What is it that your heart really wants to do? That's what I want to know. And thank you, Barbara. Thanks for tuning in and your sweet comment. Aloha. ね、なので、ハートが何を望んでるか、メリアはそこを知りたいっていうことで、I said, Kinehe is my favorite one. Oh, I love Kinehe. I think that out of all the flower essences that I must take Kinehe the most. I also take stress release quite a bit, but it has Kinehe in it, right? So, yeah. もう愛ちゃんも大好き、キネヘ大好きってお気に入りだけども、メリアもそうなんですね。で、やっぱりキネヘがナンバーワン大好きでよく撮ってる。そしてもう一個はストレスリリース。そしてストレスリリースにもキネヘが入ってるってことなんですね。Nice. Yeah. So really excited about our class and just seeing all of you and getting to talk to you and really just even getting my own goals, organized and listening to my own heart. このね、すごくね、メリアも本当にこのワークショップ楽しみにしてます。メリア自身のゴールも整理するってことをして、そしてハートが望んでるものに耳を澄ませる。なのでね、楽しみです。ね。Yeah, and you never know what's going to come up during the meditation. So people might have right. You never know what your heart is going to express to you. But sometimes it's surprising or like, what? I didn't think I wanted that. But when it's really coming from your heart, then it's something that inside you really want to do. And it just, like I said, it makes you feel so satisfied to really do something that your heart wants you to do or that your spirit wants you to do because it's just about you. Like, it's not coming from other influences, other people, your boss or whoever, but it's coming only from you and only you knows what your heart truly wants. ねえ、本当に、このね、すごく何をね、したいかっていうのをね、やっぱりハートのやりたいことっていうと、そこが鍵なんですけど、スピリットがやりたいこと、ハートがやりたいこと、そこをね、瞑想しながら、ね、何が浮かんでくるか、本当にね、わからない場合もありますね。ふっと自分で思いもよらないものが出てくるかもしれない。これはね、親でも、ボスでもなく、自分のハート、魂がやりたいことを、知るっていうことが大事なんですね。We have a comment from Kiwa. キネヘ、立春にぴったりなエッセンスですね。So she's saying that it's great for spring equinox. Oh yeah, super good for springtime. New beginnings and flowers starting to bloom and little buds forming on the trees. That can be our goal, right? Our goal can just be like the liko lehua, the little buds starting to grow and getting bigger and bigger. And then at the end of the year or at some point, the flower blossoms. And then we get to have all the beauty
of that, a beautiful lehua blossom. Wow, powerful. ね、本当にまさにね、キワさんがおっしゃってるように、春にぴったりなエッセンスがキネヘなんですね。で、リコレフはね、レフアのつぼみを知ってる方、ね、ちっちゃい卵みたいなものなんですけど、そこがね、どんどんこう、ちっちゃいゴールがそこがね、少しずつ大きくなって、こうね、年の終わりにはそれがもう満開のこのふさふさなもう美しいレフアになっている。こう花がね、開花しているんじゃないでしょうか。そんな感じで私たちもちっちゃいゴールから、ちっちゃい目標から大きなレフアにね、していきたいですね。Oh, Yuko said, it's time to go. Miss you. Thank you. Yuko, love you. Aloha. ありがとうございます。アロハございます。また。Yes, nice. Oh, it's right on the 6 o'clock dot. Oh, are we at 6 o'clock already? We didn't even say what kind of flowers I ね、 have. 今日すごいあっという間でね、今日のお花。So that is your... That is how, of course. Oh, ね、my favorite, one of my favorites. もう大好きなものいっぱいあるので、お気に入りの一つ、How ということで。I love the combo of this green and the orange yellow. Yeah, it's different. It's nice. And I love these, how they're in their different phases, right? Mm-hmm. So this one is a little bit younger. This one's a little bit older. Although I think this one I sure bloomed today, the yellowy one. This one might have been yesterday or early this morning. Nice. このね、色の違いわかりますか？ハオが、上の方がね、こう、多分今日。で、下の方が昨日っていうことで、色が違うんですよ。色が濃くなるんですね。時間が経つとともに。Nice. And then this beautiful... This is the kalo, I think. カロね。タロイモのカロのね、デザインなんですけど。Love it, love it. Nice. Yeah. Just a many year collection of clothes. ね、いろんなカラーのね、コレクションのお洋服をお持ちですね。Nice. So, just to remind everybody, ね、2月20日、日本時間10時から12時半、コメント欄にリンクを貼っときますので、ぜひこちら一緒にゴール設定メリアとしてください。Any last comment for our audience? Well, we've been doing tea flower essence, right? We've been doing the tea challenge. To help us get really clear first, just to kind of, like I said about going to the lava, right? Just clearing our mind, not trying to strive, not trying to figure out what we want this year, but just being clear and peaceful. And so now we're going to move. So now let's start taking kinehe. And definitely for the people who are going to participate in the class, let's take kinehe and really start opening up our heart, because sometimes it takes a little while. So taking it now and getting our heart used to being open and communicating with us is going to really help a lot. ね、今まで少し前までティーのフラワーエッセンスをチャレンジで取ってきましたが、ティーでね、クリアにしてこの溶岩を目の前にしたときに何か壮大さにね、胸がね、浄化されると一緒で、一旦、このね、私たちをクリアにして、そして、心が落ち着いたところで、キネヘに入るっていうことなんですね。で、キネヘに入って、そして、こう、ちょっとね、ハートをオープンしていくってことなんですけど、時間がかかるので、今から皆さんも一緒に、ワークショップ受ける方も、そうじゃない方も一緒に、キネヘを取っていきましょう。So, and just on a side note, if you are feeling, if you haven't been taking tea, and you want to take the class, but you're confused and you're not sure, then definitely take tea for a little bit. なので、get clear first. クラスを、ワークショップをね、受けたい方で、ティーを取ってなくて、そしてまだもうちょっと自分の中でね、いろいろもやもやしてはっきりしないなって方の場合は、先にティーを取ってきてください。ティーを取って、クリアにしてきてください。And if they don't have it, they can order. They can order or, just focus on breathing and letting go. Let go of confusion. Let go of whatever happened last year and try to just be silent.
なので、T をね、今取ってくださいって、お伝えしたんですけど、持ってない方は、オーダーしても、いいし、そうじゃない場合は、呼吸でレッドゴー流していく、手放していく、混乱、もやもやを出していって、心のざわつきの中で、静音、静かなね、心休まるその静けさを取り戻してください。Nice. Yeah, great idea. Okay. Yes. So, and if you need to order it, then you can, I believe that you can order it right from our Instagram or our Facebook. Well, I think so just from Instagram or just private message or reach out to, Hokulani. なの if で、 you're in Japan. 日本にいる方は、フラワーエッセンスをお求めの場合は、ホクラニインターナショナルさんに直接ね、またリンク貼っときますので、ご連絡いただいて、アメリカにいらっしゃる方は、メリアに直接ダイレクトメッセージか、ウェブサイトからですね、Hawaiian rainforestnaturals.com. そこから行ってください。はい。Gosh, that was so fast. Yeah, HawaiianRainforestNaturals.com. Got it. Yeah. Thank you so much. And message me too if you want me to send you the links to the information about the class. That's a pretty easy way, and I can just send it right to you, and you can see it on your phone. Yeah. なので、直接ね、今言ったリンクね、たくさんありすぎてわからないって方は、メリアに直接ダイレクトメッセージを送ってください。リンクをお送りします。はい。And if you want to get essences and you're on Oahu, you can always go to Sedona, my favorite shop. Oh, yeah. オアフ島にいる方で、フラワーエッセンスね、お買い求めしたい方は、ぜひ、ホノルルのセドナのショップに行ってください。Okay. Okay, so take your kinehe every morning and do your breathing and see you next week and see you in the class. ね。なので、記念表をね、毎朝取って皆さんまたクラスで、ワークショップでぜひお会いしましょう。ではまた来週。Okay. Mahalo. Next week, let's show some of the worksheets. Did we do that? No, we didn't. So next week we'll do a little preview maybe. Just a quick one. ね、来週、ワークシートをね、ちょびっとお見せしたいと思います。では、アロハ。Thank you. Aloha, sayonara, ahui ho. Ahui ho. Ahui ho. Thank you.